Ma ise saatsin neile meili. Ma kirjutasin umbes niimoodi, et tere, mina olen Paula, ma olin sellises filmis ja mängisin seda osa. Ja kas te palun tahaksite minna oma saatesse kutsuda? Kindlasti peab olema sul enesekindlust, järjepidevust, kannatust. Et ma tegin tegelikult YouTube'i inglise keeles 4 aastat ja ma sain kõigest 70 jälget endale. Siis ma proovisin eesti keeles, proovisin keelt vahetada. Ja keelevahetus tõi väga palju muutusi ja nüüd olen ma nii kaugel jõudnud ja avastanud ja õppinud palju. Mind teeb õnnelikuks see, kui ma saan teha asju, mis mulle endale väga meeldivad. Mulle meeldib teha paljusid asju. Mulle meeldib väga tantsida, laulda ja näidelda. Ja mulle meeldib ka teha pere ja sõpradega huvitavaid asju. Näiteks, kui me oleme mingi kahekesi kodus, siis me alati teeme mingi popcorni ja vaatame filmi ja nii. Kuna ma olen nii suur Eurovisiooni fänn, siis ma tahaksin kindlasti olla seal Marko Reikopi asemel Eurovisiooni kommentaator. Ja no, ma olen väga suur spordifänn ka üldsegi. Tahaksingi olla spordi- või Eurovisiooni kommentaator. Mida ma kõige rohkem tahan enda elus teha, ma võtaks laiema mõistega, nagu, et armastada võimalikult palju kõike, mis minu ümber on ja kõiki. Ja ma arvan, et see on kõige parem eesmärk, mis ma saan endale võtta.